بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца ахирисеб дарс тун букӀана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис бицунаго, гъов Жабраил малаик гъосде гӀадамасул сипаталдаги вачӀун, гъосде иманалъулги, исламалъулги, ихӀсаналъулги цӀехараб. Иманалъул щуго рукнуялъе аварагас жаваб кьураб бакӀалъ тун букӀана нилъеца, иман щибила цӀехараб мехалъ аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «أن تؤمن بالله», дуца Аллагьасда иман лъей буго, «وملائكته», Аллагьасул малаикзабазда иман лъейги буго, «وكتبه», Аллагьасул тӀахьазда иман лъейги буго, «ورسله», Аллагьасул илчизабазда, аварагзабазда иман лъейги буго, «واليوم الآخر», ахир къиямасеб къоялда иман лъейги буго. Гьелъул магӀнаги нилъеца бицун букӀана. Гьанже ахирисеб анлъабилеб рукну рехсолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «وتؤمن بالقدر خيره وشره». Дуца гьединго иман лъей буго Аллагьасул къадаралда, гьеб къадар лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа. Кин гъоб Аллагьас гьелда иман лъеялъул магӀна: дур рекӀел чӀей букӀин буго, БетӀергьан бокьараб ккараб лъикӀаб жо, квешаб жо, гьеб Аллагьас халкъ бижинедего цебе Аллагьас хъвараб букӀараблъи. Аллагьасул хӀукму гъодинаб букӀараблъи халкъ бижинеде цебе. Гьединго дур ракӀ чӀей буго кинабниги букӀарабги, лъугьарабги, лъугьине бугебги, кинабго жо Аллагьасул хӀукму-къадаралдалъун букӀунеблъи. Гьанже гьаниб тӀоцебего иман щибила цӀехараб мехалъ гъоб Жабраил малаикас аварагасде, аварагас абуна: «أن تؤمن بالله», дуца Аллагьасда иман лъей, цинги щибаб нухалъ дуца иман лъей, дуца иман лъей абураб жо цӀидасан такрар гьабичӀо аварагас. Дуца Аллагьасда иман лъей, гьединго аварагзабазда иман лъей, тӀахьазда иман лъей, цинги малаикзабазда иман лъей, ахир къиямасеб къочӀоялда иман лъей, амма гьалде къадаралде тӀаде щвараб мехалъ аварагас цӀидасан абуна: «Дуца иман лъей буго гьединго къадаралда». Гьаниб гъоб именно дуца иман лъейилан абураб гъоб рагӀи, гьаниб щайила цӀидасан аварагас гьал цо цебе такрар гьабун букӀинчӀеб гьабурабила абураб мехалъ гӀалимзабаца абулеб буго, гьединанги кутакалда нилъ кантӀизе кӀвар бугеб жо букӀин къадаралда иман лъей, цинги щивав чияс гьелда иман лъолаги батулареб. Гьелъ гьаниб цӀидасан абуна аварагас: «Дуца иман лъей буго гьединго Аллагьасул къадаралдайилан». Гьединго гьаб именно къадаралда иман лъей гӀемерисев чиясда лъалаги батулареб букӀиналъ. Гьелъ абуна аварагас. Гьаб нилъеда бихьизабихьа бихьодналъ, вацал. Гьанже гьадин нилъер цо гӀатӀилъиялда нилъ ругеб мехалъ, нилъ гӀатӀилъиялда ругеб мехалъ, нилъерго гӀибадат гьабулаги, как балаги, кӀал кколаги рукӀуна нилъ, мисалалъе босани, цо захӀмалъи бачӀана тӀаде. Бищун щиб захӀмалъи? Хвел мисалалъе бачӀана, хасго цо гьитӀинав чи хвей. Гьагъа бакӀалъ жаниб батула нилъеца, гьале гьаниб аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀаб гӀалимзабацаги абулаги, щивав чи гьалда иман лъула ватуларила. Началодасан шаргӀалдаса рахъарал жо гьарула ратула. Чанги случай рукӀуна, хасго гъоб гьитӀинаб хвел бугеб мехалъ, хасго руччабазулъ рукӀуна, палихъабахъе хьвадун ратула, мисалалъе. Гьав киндавго данлъазавазе хварав чиха. Гьебго цинги макьилъ, гьеб мехалъ цинги 100 батӀав чи вачӀуна руччабазул хасго гъол хваразде, пуланаб хӀалда вихьанила макьилъ, пуланаб хӀалда вихьанила макьилъ, гьадин вихьанила макьилъ, гъодин вихьанила макьилъ. 100 батӀа гьагъаб жоялде иманги лъун гьагъалде ракӀги буссинарун ратула. Гьел гӀемерал гьагъал жал руго нилъ Аллагьасда лъаб унго-унгояб хӀалда лъаб къадаралда иман лъиялдаса нилъ гьанирехун рачунеб жо. ГьедигӀанги кӀвар букӀиналъ гьелъ абуна аварагас цӀидасан: «Дуца иман лъей буго къадаралдаги, къадаралда лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа». Гьелъид абулаги, гъоб сабруялъул хӀакъалъулъ: «الصبر عند الصدمة الأولى». ХӀакъикъаталда сабру гьаби щибила абураб жойила, сабру бугила унго-унго тӀоцебесеб кьаби щвараб мехалъ гьабулеб жо. Гьагъаб бугила сабру. Хадуб бокьарас гьабула сабру. Хадуб жинцаго началалда гьарурал къваригӀинчӀищин жолъулха бокьарав чиясул ракӀ бухӀула. Гьелъ гӀалимзабаз тӀахьазда хъвалеб букӀуна. ГӀабдалав чияс Лъабабилеб къоялъ гьабулеб сабру, тӀоцебесеб къоялъ гьабулеб бугила сабру унго-унгоябха. Гьебха гъоб цо тӀаде гъоб захӀмалъи бачӀараб мехалъ къваригӀел гьечӀелщинал жалги гьарун, цинги дагьаб эсалдеги рачӀун цо лъабабилеб къоялде, цинги гьеб мехалъ астагъфируллагь, астагъфируллагь бачун ракӀ бухӀи, гьеле гьеб жо авалалда гьаби бугила. Гьеб гьанибе кколеб жо буцин, къадаралда иманлъиялдеха. Гъобго гьагъаб ретӀел бетӀи букӀа, жидецаго жалго рухи букӀа. Мисалалъе босани, зияраталъ хабалалъ араб мехалъ гъоб речӀчӀун хобалдаго тӀадгун, гъолда къучун, гъо кверал рахъун, гьагъадинабщинаб жо къваригӀел гьечӀеб жо, гӀемер кколеб жо, гьалаб къадаралда унго-унго хӀалат иман лъунгутӀиялде жанибе унеб жо бугьаб. Нилъеда гьоркьоб кутакалда жиб бугизе бугебха. Гьелъ абулеб гьаниб магӀна абуна гӀалимзабаца, гьаб аварагас абун бугила, щивав чияс гьалда иман лъула батула гьечӀолъиялъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьаб къадаралда иманлъиялъ хӀакъалъулъ абулеб буго, гьеб къадаралда иманлъиялъ ургъел, къварилъи тӀаса инабула чиясда. Гьалъе нилъее кӀудияб мисал, нилъеда киназдаго лъалеб бугезеги буго Аюб аварагасул къиса, Къуръаналда гьеб рехсон бугебха. Гъосда гӀемераб гьагъаб, гъосда гӀадинаб захӀмалъи бихьунго батиларо. Гьелъ цинги бокьараб гъоб сабру гьабизе кколеб бакӀалъулги, гьаб къадаралъул бицунеб бакӀалъги мисалалъе вачунев чи вуго Аюб авараг, гӀалайгьиссалам. Гъос гъоб гьабураб куц. Гьелъ гъоб къадаралъ, къадаралда иманлъиялъ къварилъи, ургъел тӀаса инабулила. Гъо салафу-салихӀунаде, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гъозде къадаралда иманлъи щибилан абураб жола цӀехараб мехалъ гъоз жаваб кьоланила, дуда лъай бугила, дуда щвараб жо, дуе хъвараб жо, дуда бихьараб жо рес букӀинчӀила дуда бихьичӀун букӀин. Дуда бихьичӀеб жо, дуде щвечӀеб жо рес букӀинчӀила дуе гъоб щвезе, дуде гъоб щвезе, лъикӀлъи букӀа, квешлъи букӀа. Гьадин кьоланила жаваб къадар щибила цӀехараб мехалъ. Анас асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, 10 соналъ аварагасе хъулухъ гьабурав асхӀаб вукӀана, гьав гьас абулеб буго, жив аварагас цо хӀажат тӀобазеги витӀун, гъоб хӀажат нагагь тӀобачӀогун жив вачӀани, цо нилъер букӀунеб гӀадин киданиги аварагас жаваб кьолароанила, дуца гьеб щай гьабичӀеб, дуца гьадинисан букӀана, гъодин букӀуна, гъоб аниха, ани аварагас хӀалтӀизабулароанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, аварагас абуланила, Аллагьас хъван букӀарани, гьеб букӀунаан, гьеб лъугьунаанила. Гьагъадлан абуланила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго Анас асхӀабас. Гьелъ, диналъул вацал, къадаралда иманлъиялъ жо буго кинабниги лагъасул пишаби, лагъас гьабулебщинаб жо, гьесие щолеб жоги лагъасе, пайда бугеб букӀа гьеб, зарал бугеб букӀа гьеб, гьеб гьагъаб Аллагьасул къадаралдалъун букӀуна. Кинабниги халкъ бижинелде Аллагьас жиб хъвараб. Гьелцинги къадаралдаса цӀунизейила чи лъугьин, гъолъ гъосие пайда гьабуларо. Пайда гьабуларилаб жо магӀна гуро, диналъул вацал, сабабал хӀалтӀизаругейилан абураб жо. Сабабал нилъеда тӀадаро хӀалтӀизаризе бокьараб бакӀалъха. Гъо ХӀасан устарас тӀахьида букӀуна хъо кьурулъабихъе гамачӀ бачӀина бихьани. Гьанибги цинги къваригӀел гьечӀел жал рицунел ратула чанги гьаб бицараб мехалъха. ХӀасан устарас абула, кьурулъабихъе гирун кӀудияб гамачӀ бачӀина бихьани, дуда бихьула гибгун тӀаде бачӀина дуде букӀин. Аллагьас хъвараб гуреб букӀуналагин гъоркь чӀани, гъолъги гъов чӀвани, гьав чи жугьун цо чӀварав чи вугилав. Аллагьас сабаб кьун гьелъ хӀалтӀизабизе. Гьелцинги къадаралдаса жибго унго-унгоги, жинди тӀад жинди хъван бугеб къадаралдаса цӀунизейилан чи лъугьин, гъолъ гъосие пайда гьабуларила, мисалалъе. Гъо сабабги хӀалтӀизабун, цо жоялдаса гъов ворчӀи, цо жо гъосие ккунгутӀи, гъоле гъоб буго гъосие хъвараб къадар. Сабаб гъосги хӀалтӀизабун, цо жо гъосие ккунгутӀиялъун, цо сабабги хӀалтӀизабун, цо жо гъосие щвейха. Цо ханасде абун буго, мун пуланаб мехалъ мун хвезе вугин, гьаб жоялъги хӀанчӀун, гӀанкъраялъги хӀанчӀун, скорпионалъха. Гьанчи гъов заман тӀаде щвараб мехалъ, гьанчи цӀунулаха гъов. Заман тӀаде щвараб мехалъ, кинабниги ретӀелги бахъунго гьас жинда тӀаса рекӀунго жинго чода гъоб чу чурун хадусан. Гъоб чодаги рекӀун, чуги чурун, гъолъул гъоб расги ххан, гъоба бугодан киса-кибего балагьун, гъоб гӀанкъра бугоданги балагьунха. Гъоб чода лъелъе лъугьун вуго. Ай, гъоб гӀанкъралдаса цӀунунха. Гъоб лъелъ гӀахьаданила гъоб чу. Гъолъул магӀарзукъалахъ букӀун гъоб гӀанкъра. Гъоб чолха. Гъоб гӀахьадараб мехалъ къватӀибе гъоб гӀанкъраги бачӀун, хӀанчӀизеги хӀанчӀун хванила гъов. Гъосие хъвараб жоха. Гьадубги аварагас абуна, Жабраил малаикас абуна аварагасде, дуца битӀараб абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дуца бицараб жоялъулъха. Гьанчи абуна Жибрилас аварагасде: «فأخبرني عن الإحسان», дуца жинда ихӀсаналъул бицейила, ихӀсан щиб жоялиха. ИхӀсаналъул магӀнаги, диналъул вацал, ракӀбацӀцӀадго ихласалда гӀицӀго Аллагьасе гӀололъун гӀибадат гьаби. Аварагас абунила: «أن تعبد الله كأنك تراه», дуца Аллагьасе лагълъи гьаби, гӀибадат гьаби буго дуда гъов вихьулев гӀадилан, Аллагь вихьулев гӀадилан. Гьаб макъамха. Ай, мун гьев Аллагьасе мутӀигӀлъи вуго, дуца гьеб гӀибадаталъулъ ракӀбацӀцӀалъиги хӀалтӀизабун, гӀицӀго Аллагьасе гӀибадатги гьабун, Аллагьасеги хӀелун, дуда гъов вихьулев гӀадин. Гьединаб хӀал дур букӀин. «فإن لم تكن تراه», дуда Аллагь вихьичӀониги, «فإنه يراك», хӀакълъунго гьев Аллагьасда мун вихьулелъул. Гьалъул магӀна, ай, гьеб гӀибадаталъул гъодинаб макъам дур батичӀони, дулъ батичӀони дуда Аллагь вихьулеб гӀадинаб хӀал, дулъ батичӀони рекӀелъ. Мун даимлъи гьеб динго дурго гьеб гӀибадат лъикӀ гьабиялда, дуца дурго рекӀелъги чӀезабе, мун Аллагьасда цеве вугевин абун, Аллагьасда мун вихьулевин абун. Аллагьасда дур балъгоябги, дур загьирабги кинабго жо дуе бихьулеб. Гьеб жо дур ракӀалда чӀезабе луц. Гьедин гьабе луц гӀибадат дуе камиллъи щвезе. Гьанчи гӀалимзабаца абулаго, лагъасул гӀибадат гьаби. Лъабго батӀа макъам букӀунила лагъас гӀибадат гьабиялъулъха. ТӀоцебесеб макъам бугила, лагъас гӀибадат гьаби жинда тӀаса гъоб фарз борхулеб хӀалалда. Кин гъоб шурутӀал, арканал гӀибадаталъулги цӀунунха гьаби. Нилъеца как мисалалъ балаго, гъожани шурутӀал, арканал цӀунун, кӀал кколаго шурутӀал, арканал цӀунун, хӀеж гьабулаго шурутӀал, арканал цӀунун. Гьедин гьаби. Гьеб бугила тӀоцебесеб макъам гъоб лагъас гӀибадат гьабулеб. КӀиабилеб макъам бугила, гьединго гьел шурутӀалги арканалги цӀун гӀибадат гьаби, амма гьале гьаб нилъеца бицараб тӀоцебесеб макъам Аллагьас, гъосда Аллагь вихьулев гӀадилан чияс гӀибадат гьабиха. Лъабабилеб макъам бугила, гъодинго шурутӀалги арканалги цӀун гӀибадат гьаби, гьединго Аллагь вихьулеб, жинда Аллагь вихьулеб гӀадинаб хӀал гъосул букӀинги, тӀадеги цоги лъабабилеб хӀал Аллагьас гъов вихьулеб гӀадинаб хӀал гъосул рекӀелъ букӀин. Цинги гьелеб лъабабго макъам бугила, тӀоцебесеб макъам бугила гӀемерисел гӀадамалъ букӀунеб, нилъеца тӀоцебе бицараб фарз борхулеб къагӀидалда балебха, гьаб кӀиабилеб, гьаб ахирисеб кӀиябго макъам гьеб бугилаха, цинги Аллагьасул рацӀцӀадал тӀадегӀанал лагъзадерие Аллагьас кьолеб макъам, хасал гӀадамазда кьолеб макъам бугила гьаб кӀиябго макъамха. Гьелцинги цо гӀалимас абулебго, жинца щив чи вугониги жинца Аллагьасулгун хъаравуллъи ккурав, жиндирго пикрабалъ, ай рекӀелъ жинца Аллагь цӀунароха. РекӀелъ жинца цоги жо бачӀине течӀо чи, Аллагьас гьев цӀунул, гьесул загьириял лугбал цӀунулел гьесулха. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясде, къуддиса сирругьу, цӀехараб мехаца бищун хирияб тӀагӀаталъа тӀагӀат щибила, Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс абунила, гьеб бугила кинабниги заманалъ Аллагьасдехун хъаравуллъи ккве чияс, ай Аллагь рекӀелъ вукӀин. Гьаб хирияб букӀиналъе гьаниб къиса буго, машгьураб къиса. Цо шайихас жиндирго гъол цӀалдохъабада гъоркьа цояв цӀалдохъан хасавулев вукӀунгоха, цӀакъусе вокьулев вукӀунго гъов, гъол цо цӀалдохъабаца абун бугоха гьав шайихасде, дуца гъов щале жидеда гъоркьа тӀокӀавулев. Гьанчи гъозда щай тӀокӀавулевали бихьизе гьав шайихас гъов щивав цӀалдохъанасухъе кьунила хӀинчӀила бу гьаниб гӀанкӀу букӀов цоги бокьараб боржунеб жуха. Рекерейила, чи гьечӀеб бакӀалъеги ун хъвейила. Чияс вообще лъиданиги рихьулареб бакӀалъ. Лъиданиги рихьулареб бакӀалъеги ун хъвейила гьаб. Анила щивав, вачӀанила щивав, цинги гӀадан чиясда жалго рихьулареб бакӀалъ хъун гъобгун, гьале гьав гьасие вокьулев гьагъав цӀалдохъан вачӀанила хъвечӀого хӀинчӀго. Цинги гъосде цӀехола шайиха, дуца щай гьаб хъвечӀеб? Гьав цӀалдохъанас абула, дуца жинде амру гьабун букӀана, лъиданиги бихьулареб бакӀалъ гьаб хӀинчӀ хъвейилан абун, амма жинда Аллагьасда жив вихьулареб бакӀ батичӀо. Гъол цо хъун рачӀинда. Гьасул рекӀелъ Аллагь вукӀана, гъозул рекӀелъ гъодин гъоз абураб мехаца гӀадамазда вихьунгутӀи букӀана. Гьелъ гьагъаб бугила бищун хирияб гӀибадат, цин кидаго рекӀелъ Аллагь вукӀин, кинабго жо Аллагьасдасан нилъеда бихьиха. والحمد لله رب العالمين.